Zopau Zolai thusinna ah i thupat nangin ah pau le lai mataw, i kampau a i zat thei zel pau le lai a cih tua tawh pan nuam ang. Mangpau le language hi in ah, language cih tak ciangin ah Kawlten bata zaga cih, bata zaga hi in ah, a pau lah language, a lai lah language, ahih ciangin language kammal khat bek pen ei a dingin ah pau le lai cih ding hong suak. Tua takah leitungah minam khempeuh ahi zong minam kimah pau om masa ci ni, spoken language. Laibu sung khatah ka sim khat bel leitungah pau kammal a masa pen bang ai tam cih khat mipilten kan sawmin tua bel baih peuhmah lo dan hi tuak maw. In ei Lai Siangtho sungah bel Adam te mi masa ci ni in ah, in a pau bang pau zang lian ai tam thei lo maw. Hebrew pau piakna ai tam thei lo. In ah tua pau hong om masa, pau hong om masa, pau hong om khit tak ciangin ah a ciapteh nadingin ah lai, written language in hong nungzui cih tua tawh pan nuam ang. In ah lai cih pen a dang hi lo in ah pau a kiciamteh. Tua ciang Zopau Zolai cih tak ciangin ah tua Zolai pen Zopau hong om masa in ah tua khit tak ciangin ah lai i neih tak ciangin ah tua pen lai tawh i ciapteh Zolai ci ni. Tua in ah pau lai kineih tak ciangin ah tua a omsa pau bulphu in ah lai a kigelh hi. In pau a tuam hi in ah a lai a tuampi cih bang om thei lo in ah i pau mah bulphu in ah i lai hong piang in ah i lai kigelh hi a. Thu khat ah tua pau tungtawn in ah pau bulphu a lai a kigelh ahi zah khat man ah lai tungtawn a pau pen hong kip thei in ah hong khangto thei. Tua in ah hih pau le lai pen Mangpau le Kawlpau in ah kammal khat bek a zat zah khat mah in ah language a cih ziau khat mah in ah a kikhenkhia thei lo. Pau a om le lai om ding, lai a om le pau a om ding, a tonkhawm deudeu cih tua kimu thei. Ei pau a bel pau le lai ci a nam nih kisuah thei ci ni in ah a taktak khat mah hi cih tua zong a gen nuam ang. Tua manin ah Zopau i thulu ah zong Zopau Zolai i cih tangtang sena pen Zopau a tuam Zolai a tuam hi lo in ah Zopau tua khit tak ciangin ah Zolai in ah i tegel pen pum khat. Tua hangin ah i tegel kizopna a nih a i theih khop kul ding hi cih tua tawh pan hi a. Tua le tuni in ah i kimuh cilna ahih manin ah thulu tuamtuam i gen nop tampi lakah tuate i pat theih nadingin ah dotna khat ci ni maw. I zat tek ahih manin ah Zopau kicingsa hi a kicingsa lo? Zopau kicing maw, kicing lo? Kicing lo. Kicing lo. Bangci dan a kicing lo sa? Tua Manglai Teipan kammal thakthak te khong bang ei a dingah i lawh nang om nawn mel lo ci dan maw, haksa lua. Khangthak kam, khangthak pilna zui a hong om thak, hong piang thak kammalte maw. Tuate en ei a cin zo lo mate. Tua lo e leh an nek tui dawn dan, nuntak khuasak zia cih khawng, ahih kei leh lungsim sin lai kul thuk sut nading, zawl thugen nading cih khawng, cing lo pipi mah innkuan a nei kei tek sam maw leh lawmnu lawmpa nei tek kha ding ci leng, i Zopau cing lo pipi mah a na nei thei sam no a leh. Kei bang kicing sa ing. Cing lailai le na se lo sin te maw tawh. Kei bang kicing sa ing ei. Kei bang kicing mahmah a sa pawl ka hi ve. Kicing sa mahmah ing. Lungdam ngei, kicing a sa zong om. Kicing lo a ci zong om. Ina, khonte hoih hen la, innkhan sung khat ah, innpi sung khat ah hoih takin ah maitang kimuhna, kithuahna, kiho kei leng ut mah siang maw tawh. Tua teng kikum zeizai leng zong pen hon khat ci ni, thugil hon khat hong suak ding hi na. Thu khat a kicing lo i cih leh zong i pau hawm thawh man hi lo ina, tenai cih dan mah ina, khangthak kammal tuamtuam teng pian tak ciang ina, tuate nungzui nang cin lo a cihna ahih man ina, Zopau a neu et pong hi lo maw tawh. Ina, tua dante kicing lo a ci ahih man ina, lungdam veve. Tua na i theih dingah leitungah pen kampau i cih himhim, language a kici himhim pen a kicingsa a piang om lo hi cih tua tawh pan nuam ang. Zopau kicing lo hi i cih leh, i cihna a hang pen gentehna ina, Mangpau ah, ahih kei leh Kawlpau ah kammal khat om ina, tua pen ei pau a ahi bang lian a gen nuam in, a kigen theih loh man bek tawh Zopau kicing lo a ci hi leh, tua Zopau kicing lo i cihna pen cingtak zo lo hi cih tua gen nuam ing. Bang hiam cih leh kampau cihte pen ama mun tekah a hoihna om, ama mun tekah a genhakna om, ama nam tekah ama tangkaina, ama i tumdangna a om ahih manin ah Mangpau a om khat pen Kawlpau a om kim ding cih theihna om lo. Kawlpau a om khat pen Zopau a om hamtang ding cihna om lo. Tua zah khat mah Zopau a om khat pen Kawlpau a om hamtang ding cihna om lo. Zopau a om khat pen Mangpau tawh kigen thei pak lo. Kimkot kei a, a gen kul zong om thei. In. Tua ciang Mangpau zong amah a cin loh tak ciangin Greek pau hi zong, Latin pau hi zong, tuamtuam pana na la ngeingai. Tua na pau i cih pen a kicingsa piang om lo ahih manin ah Zopau kicing lo i cih leh thuman khat hi mah hi. In kicing lo i cih ciangin pau dang khat a kammal khat ei pau a i gen dan ding i theih pak loh mana, i muh pak loh mana kicing lo a cih hi leh bel tua pen hi lo deuh ding hi cih tua gen nuam ang ei. In tua pen den ciangin ah i thukim le i thukim lo den ciang tong kikum ni maw. In tua na leitungah kampau a kicingsa piang om lo hi in ah, tua khit tak ciangin ah tua i gensa mah bangin ah kampau pen khat le khat a kilamzia kibang lo. A kinaihuai om in ah a kibang lo kiuhkeuh om ahi ve. In ei Zopaute bang ci leng hang, ei Chin ciang kiciapteh zah khat mana Falam, sanggam Falam Khalkhate lam tawh a lamdan kibang. Kachin lam cihte zongin ah kibang. In ah a hiang Mangpau bang tawh kilehbulh, kilehbulh lian a, a kilamdan kilehbulh lian cih dan. Tua dan in ah, tuate sin zo lai leng pau nam tuamtuamte in ah khat le khat a kilamzia kibang lo in ah ama nam tuam na tek om. Ahih manin ah, tua zong i theih khop veve ding. Tua na tua kicing lo, kicing lo tek ahih ciangin ah, bang ci uh hiam cih leh minam tek in ah amau pau tek pen amau na puah na zun ahih ciangin tua hanga leitungah gentehna in tu laitak bangin ah Mangpau pen international language in ah a cing mahmah a tham khat hong suak, a picing khat hong suak ci ni. Amau puah kei zun kei in ah, in a taktak, kampau pen a dang tampi tak zong a om tam, a thakhauh mahmah ci ni. German paute, French paute a kipan, ka zak ngei Italian, Italy te bang pen kiphasak mahmah in ah Mangpau zang nuam lo ci khat za ngei kai ve. Ama niam thei lo maw. Amau zong amau khoma a nasia lo mahmah. Japan te, Korea te zong amau pau tawh PhD course a sin ziahziah uh cih dan. Hi in ah amau a tek a gina mahmah in tua lakah leitung bup a kizel ding zat dingin ah Mangkangte in amau pau hong puah, a puah a zun zawh tak ciangin ah tua a kizang. Amau zong a cingsa hi lo in ah kum tampi tak a na puah a na zun. Tua manin ah Zopau kicing lo hi cih leh nam khat pana a san theih huaina ah tan 4 dong bek sin kuan ngai in ah tua nangawn zong tawlkhat sung tan 2 ciang khawng bek kisin hi ci. Tua khit tak ciang khang lamah mun dangah a sin ngei lo zong om lai. Tua hi in ah Zopau kicing lo cih leh pen a kicin loh nading thu tampi tak a om bilbelna khat ah, i sinna, i sin hun tawm mahmah ahih ciangin tan 4 dong bek kisin kam, tan 4 dong a sin khate nangawn kum 4 bek, kum 5 bek kisin hi mawk in tua tawh i siam nang pen a baih lo khat ahi ve. Bang hiam cih leh Kawl lai bang pen tan lang pana sin in ah ei Kawlgam a te bang tan lang pana tan 10 college kah in ah kum 4 kah master bang kah Kawl lai sin toto in siam kei cih lam om thei tuan sam lo maw. Tuate khangthakte in Mang lai tan lang pan hong sin uh hiam khat in ko hun ko pawlpawl hun lai tan 5 pan Mang lai kisin kha panin tan 10 dong kisin in college kikan kisin in Mang lai tu dong bang kisin in kisiam nai lo lai bawh. In tua ahih ciangin Zolai pen tan 4 tawh a kicing takai theih dang a baih lo veve thu khat hi. Tua in ah, tua banah i thanemna tuamtuam hang tawh na kipuah zo lo, na kizun zo lo lai ahih ciangin a kikoih dak sawk ahi ve Zopau pen. A kikoih dak hi in ah Kawlta pen cik pan kipan hi ding hiam thei lo maw. Hamtang a bel a gam uh, gam kician hong pian uh, Anawrahta hun ci leng AD 11 kim, kum zalom 11 kim ci leng tuma kum 1000 val lai thu in ah amau i tangthu pen a tawm pen kum 1000 val a sim thei. In ei a mawk pen gamla het lo in ah i beh i cih ngatngat te khawng tuma kum 100, 200, 200 ciangciang khawng hi tuak le lai ve maw. Beh tuamtuam bangin ei keite in ah i lai mawk pen Tuma kum 100 val deuh Khup Topa hun tak cianga hih ABC laimal kizang hi panin Khup Topa hong hihsak teng le tua khit, ei tual sung panin ah, a na kihanciamna pawlkhat tawh tua ciang a tungto limliam hi in ah khangmoi lai le tua zawh lo khat a kikoih hi in ah cing lo i cih le a cing lo thei lo ding hi. Hi in ah ei tungah om hi, a cingsak ding pen ei ang cih zong tua kihanthawn nuam hi ang. Tua in ah amau a puah tak ciangin ah bangci hiam cih le tua puahna a puah dan nam tampi om ding lakah hih ci et tak ciangin ah huampi in ah ci leng a kammal a neihsa peuhmah pen amau kemcing e. Mansuah loh nadinga kemcing in ah tua cianga kiam lo, a kammal neihsa uh kiam lo. Tua khit tak cianga tua a neihsate uh a zatna khangsak e. Khangsak in ah a kilawp nading, a kizat semsem nadinga lampi hon in ah zang ziahziah uh e. A neihsa teng khempeuh. Tua cianga tam nei kei phial ta leh, gentehna kammal 100 bang nei leh 100 a kizang ziahziah cianga nop ci e maw. En gentehna tun ei Zopau bangah i zat nawn het loh tampi tak om ahi ve, i zat kim khol loh maw. I zat kim khol loh tampi tak om in ah nisim kampau hi ta leh a kammal a thuk khawng hi ta leh maw. In a kizang zawhzawh nawn lo tampi tak om in tua teng kaikhawm bek leng zong pen tawm lo. Tua in ah Mangkangte hi ta leh pau gina ci dia, lai gina mi tampi tak zat dinga a bawl zote i puah dan ah pen amau a neihsate peuhmah thelthangsak lo in ah kemcing, mangthangsak lo, tua khit teh a mal a mal a zat theih a kizang ziahziah dinga amau pungsak khangsak in ah tua khit tak cianga a thupi mahmah khat ah neih nai lote zon beh, zon beh in ah hi tak a bel, adoption maw, Kawlte in ah muaiza ci. Mi kammal khat ei pau suah, ei kammal suah, kawm in ah, kawm tawm in ah ei pau suah. Hi tak a phit phlak ka cihte pongmawk bel, a tungah khat pen preserve ci, a nihna promote ci, ka cih a P tawh kipan ding ka zonzon le mu nawn mahmah lo e. Adoption pen, adoption tawh kivalak ding kammal dang P tawh kipan ka zon le mu lo, ka cih a phik ci pong in ah e. Mi a va tawm maw. Mi kammal teng va tawm in ei a suah. Tua pen a taktakin a bel, a linguistic pau in bel adoption zang uh in ah. Muaiza, mi pau kawm in ah ei a suah. Tua hi dan a tawm pen a namdang tampi zong om thei in cin a tawm pen pen in ah amau a pau pen hi dan in ah puah i man in ah, puah in zun a i man in ah, a paute uh pen, a laite uh pen a gina hong suak, a paute uh cingtak hong suak hi cih tua gen nuam ang. Tua man a Zopau kicing maw, kicing lo cih leh, kicing lo kha mah ding hi, pau khempeuh a kicing om lo hi teh. In tua i theih leh, tua leh bang ci leng, tua leh kicing thei ding hiam ci leng, kicing thei hi, hanciam to leng kicing thei lua hi cih tua i gen nop manin ah tua dan in ah a suah hi ang.